Disambut dengan srét ketaplek tasé. Pak, kan maklecet pang apa? Luung, jauh luung, srét, buk. Pang seken tiang makesiab, karena tiang nak kerauh pada jati. Keken lu. Bo dadong ci biang coklat, nu masih ngamul polon itu. Nu masih. Nu ngamul. Ah, begitu. Nagih celana ya. Celana? Celana. Celana apa, Biang, Kak? Celana lojing. Hah? Lojing. Celana lojing. Oh, lejing gitu. Kadén ke seksi dadong ci. Begitu. Cara godong metelun paneh. Ngeleber. Gak selera gue loh. Gak nafsu deh ah. Artiné jani hari ibu biin nagih hadiah dadong. Biin nagih hadiah. Biin. Wih, apa Biang, Kak? Apa Biang, Kak? Nagih HP dadong ci. HP? HP pang patuh cara cucun nih koneh tuh. HP apa tuh? Sundurwit. Sundurwit. Android, Kak. Oh, anu, Android. Anu oles-oles tuh. Au. Tuh, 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 tuh. Android apa cak, Kak? Agus. Hah? Oh. Sing kasus. Asus. Oh, Asus, ada kasus, Kak. Sekat ngaba HP dadong ci bé, sing inget jemak gaé polon itu. Adi kéto? Uling mara bangun, uling semangan bo mecil HP. Mara bangun bo nyemak HP, kepon nyemak HP misi selfie dadong ci. Selfie? Suud selfie unggah di kilogram nih. Apa? Kilogram. Ah. Apa kayak? Wali-wali itu di. Nah, yang penting ci ngerti, semangat kan. Instagram gitu lah, Kak. Tuh, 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 tuh. Tuh. Pacebuk melah masih. Ah. Maciri alit-alit HP kan. Liau nawang berarti HP kan sing inget melajah. Berarti alit-alit di tengkulak ini nak canggih, Kak. Dua, dua pecil HP, daerah pariwisata. Teknologi harus bareng, tapi harus bisa menyikapi aja. Harus bisa memilah sih, toh, Kak? Benar. Oh. Tuh, sekat HP cara ibu nang ci. Iya, Kak. Aé ngupak nang ci sing gitu. Adi bisa. Kelurin lah dong, ci ulian panas-panas kelurin. Oh. Dong, dong, ke warung ya, dong, beli es gula, sik dong, ngupak ya, gumi ipuk paketan lah dong, ci. Begitu ya, Kak. Dia buka umah warung. Jadi apa sih, nang kacir itu? Oh. Oh. Seret ke warung, oh. Ada 1 jam di warung. Wih, beli es gula kan 1 jam, Kak? Misi moto es gula, man. Es gula foto unggah di Facebook, misi status. Kan status, Kak. Upek-upek gini mau es gula, seger. Dadong situ. Dadong bisa gitu. Ya sing nawang gerah upek orang. Jam 12 biin ngai status. Biin ngai. Biin. Ah, kan status dadong, Kak. Bis maem cus ngalih dada gitu. Apa arti cus itu, Kak? Nawang bis maem. Habis makan aja. Wih, cus. Cus berangkat. Jam 5 bengai status. Itu apa status dadong, Kak? Main céléng amah. Misi tangun. Main céléng amah, ceka, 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 ceka. Apa arti ceka, ceka tuh? Cek, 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 cek. Boleh lah, tuh. Misi ceka, ceka lelah gitu. Au. Men gak kesen dia ngapa dia kata, Pak? Tuh, gara-gara HP masih. Ulian HP mawinan raga jani sebagai generasi, terutama kepada alit-alit. Boleh main HP, tetapi raga harus bisa memilah mana yang baik dan mana yang benar. Karena terus terang kan, Kak, orang di Indonesia HP itu sensornya sedikit. Yén cara di Jepang nak lén, YouTube diperbolehkan kalau siaran iya kan. Kak, buat makelo di Jepang kita. Makelo nggak di Jepang? Oh, ada 2 minggu tuh. 2 minggu. Artinya raga di Indonesia, pantai kebablasan, boleh memegang HP, tetapi raga mengaksesnya yang benar. Alih, ané luung sih, Kak. Ulian HP masih dadong ci ngambul. Ulian HP dadong ngambul. Das cerai, Kak, ya dadong ci ngelah cucu, mau dadi kumpit. Mim, doa. Apa nih kerana itu HP kéngkén lah, Kak, anu HP? SMS nyasar di HP, Kak. SMS nyasar? Ayang lagi di mana nih? Oh. Baca udah dadong ci. Bas gitu, Kak, tuh mesti ayang-ayang gitu. Nyén sing cemburu, Kak, men kéngkén dadongé. Orin ngai kopi, Kak, ke jumah nyak, ke pohon kalian ke ngai kopi, Kak. Begitu? Duang lusin piringin cak. Langsung ngamul ke rumah bajang nih. Mulih dadong, Kak? Mulih. Kéngkén sing ngalih, Kak? Bo telepon maro. Telepon, Kak, kéngkén dadongé. Ah, dong. Diolas mulih kéngkén dong lek ati gumi, lek kén ati kekétang. Saja. Raga pang ngelah cucu mungkin dadi kumpi no masih dong mambul-ambul kekétang. Cang sing nyak mulih, Kak, gitu. Keras gitu dah doi. Nyén sujatin né masayang-sayang nelpon Kak tuh, gitu ya. Mbok gitu kéngkén, Kak. Dong nak SMS sasar tuh, dong nak lén, Kak sing nawang, gitu. Cang sing percaya, gitu ya. Wih, keras dah dong, kok. Apa yang harus kubuktikan pada dirimu yang kekétang? Misi yang-yang berdua makeri bangkel, misi yang-yang. Jadi ke paon tuh mau, gitu ya. Ke paon kau rino? Orang nyemak gelas. Nyak, Kak, nyemak gelas. Nyak, Kak. Kemudian kan ini dong kekétang. Panting kan gitu ya. Orang manting gelas itu. Au. Begitu. Panting, Kak. Terus. Mesaut dadong ci. Kéngkén, Pak. Pang Kak nawangnya nah. Kéto bo cinta dadong tuh bagaikan gelas yang sudah pecah tidak bisa disambung lagi. Gitu ya. Oh, oyongné dong, oyongné dong kekétang. Adi? Gelas nak sing belah. Adi bisa? Nak gelas plastik panting, Kak. Ayo ngalih bocah gitu ya. Gitu deh. Milu, luk, payu, po. Nih, nih, Kak, Kak, oyong, Kak, ya. Mungkin sini. Apa di telepon, kok?